Tabata aña 1964 den Convention Hall di Miami ku e hóben di 22 aña, Cassius Clay, ta derotá Sonny Liston pa bira kampion mundial di peso pisá. Clay a bisa: "Mi ke pa tur hende sa ku mi ta e mas grandi, mi a likidá Sonny Liston." Un dia manera awe ta net 50 aña pasá ku mundu di bokseo a keda sorprendí ku yegada di un rei nobo di bokseo. I e tabata un berdadero rei. I Aruba Dolphin ta sigui prepará mas mucha pa nan por landa bon i pasa na èksamen. Dia pa pasa èksamen pa diploma C ta yegando. I tin algun mucha ku no ta kompletamente kla pa èksamen. Pa es motibu, tin dia spesial pa yuda esnan ku tin kos pa drecha. Esaki ta mi grupo mes ku mi ta dunando les riba djabièrnè diploma C. Anto ta yegando e final ku nos tin ku entregá nòmber pa esun ku tin ku bai òp pa èksamen. Anto einan esun ku mi ta wak ku no ta kompletamente kla, mi ta bisa ku ban duna un dia èkstra pa mi por ègt dediká pa esunnan ku ta suppose di bai òp, anto traha stress un tiki mas riba nan puntonan un tiki mas swak. Dus esei ora mi ta tuma den mi tempu liber mes, mi ta bisa ok no, ban kies un dia tòg, ban nos bai pone un tiki mas effort riba djele pa traha o hasi tòg nan por logr'é pa bai òp pa èksamen. Tin hopi kos di drecha si serka e muchanan aki? Tin un par di nan ta kasi kompletamente kla, pero tòg mi ke pone un tiki mas énfasis riba e bòrswa kual ta un tèknik ku nan tin ku bai sigui usa te ku diploma F. Prinsipio eigenlijk diploma C bo ta bai siña hopi mas kosnan nobo i esei nos bai stress un tiki mas di ke ta korigí nan, pasobra una bes bo laga un mucha landa fout e ta bai ta hopi difísil pa kita e fout. Dus p'esei e ta pa bo keda stress riba nan pa drecha nan foutnan pa nan por sigui bai dilanti hasiendo e mas mihó. Nan ta komprondé si ora bo ta splika nan kiko nan ta hasiendo fout pa nan korigí? Sí, nan ta koperando basta bon. Nan ta komprondé tambe e e tèknik. Pa bisa tin biaha bo tin sierto kosnan ku bo e mester ta bo tin ku splika nan detayadamente pa nan por komprondé un tiki mas mihó, pero nan ta birando mihó i mihó kada biaha tambe. Dus nan ta bayendo bon i nan ta komprondiendo basta bon tambe. I pa bo satisfakshon ora nan ta komprondé, no? Ai, klaro, sigur ku sí. Pasobra despues nan tin ku sigui bai, sigui bai, sigui bai i e ta un fruto pa despues bo wak e trabou ku bo a hasi tambe pa e ta sigui mehorá den bo e ta sigui bai mas alto na diploma F i bo ta wak despues e logro ku bo a hasi ku nan tambe. Esnan ku ta prepará pa kompetensia ta pasa serka otro instruktor. Ora nos tabata talento, nos tin e klup Elemental Zwemmen. Anto ora nos tabata ku nan tin talento, ya di 5 aña i mei bai ariba, anto nos ta kuminsá duna nan dos biaha pa siman, nos ta kuminsá train. Anto, a medida ku nan ta bira mas fuerte, ya ku 6 aña nan ta bai tin di nan ke nan kompetí kaba, sí. Nan miedu ta kita si ora nan ta pool grandi kompará ku pool chikitu? Sí, nan ta kita hopi lihé. Nan ta, e ta asombroso kon nan ta progresá asina lihé. Anto nan ta kita, nan ta pèrdè miedu i nan ta kohe hopi konfiansa den nan mes. I nan ta sosialisá hopi lihé tambe. Esei ta parti bon ku ta hasi trabou di bo hopi mas fásil tambe, no? Sí, hopi mas fásil so, dor ku kasi nan tin mesun edat, nan ta papia ku otro, nan ta kier di biaha kompetí ku otro, nan ta, e ta hopi hopi leuk pa wak.